Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 16 tarík Novembor 2025, roibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja hoyekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Arkanot asé de zalem Nazi Mog bagiye honó kosúri sára Rohingya ókkolore lagatar giraftar gorí hóbor sára gorí feler. Hás gorí Mongdur uttore kessú Rohingya ókkol asé de hítarar uore, yíanolla bóliyaré Rohingya ókkol beca beci dhorot, 24 gónta perecanir mazé, ze honó thaimor mazé e Nazi Mog bagiye dóri nizai giraftar gorí honó cisor bahana nicana banaiyaré zulum gorí kotol gorí felaibó, yá mara dóra gorí ziyolot dhali dibó de híanolla. Hé gotá hailla 15 tarikor dino Mangalar elakar mazé ekkán Rohingyar cóñço mikká farar mazé hoyekkán gór asé. Acanokot e zalem Nazi Mog bagir duwa guruf giyé zai mottor honó kosúri sára ekzon Rohingyare giraftar goríyaré nigiyé goi, ehón foijjonto honó hóbor sára. Íbar nam óiye de Futuikka bin Muhammad Siddik. E zalem Nazi Mog bagiye dóri nigiyé goi de. Ar Futuikka hoó de íba eddin age Mondu gil, Monduttu nizor hodún zoruri saman kinibólla, íin loi wafes aiyédde thaimor mazé oddók rastar mazé rait ói giyé goi, takriban 12 baze 30 minitor mazé e zalem Nazi Mog bagir fóuj ókkole e Futuikkare giraftar goijjé de. Ar ehón foijjonto hoçé nigiyé goi, ar zinda asé né naki hon hálotot asé, honikka hoi no fare. Yíanolla bóliyaré family member ókkol beca beci perecan de yíano local report Mondu Daily News ot leikké de ettú zana giyé. Ar ehón foijjonto íbar górwala óiti ar aijja faijja beca beci perecanor mazé asé. Ehón foijjonto e zalem Nazi Mog bagiye honó kosúri sára Rohingya ókkolore giraftar gorí hóbor sára gorí feledde yían. Goto hoddin age Busdongor ziyolottú kessú manúic ókkol eri diyé, eri di baade lotiyaré híyan dahái ehón monmani goríyaré honó kosúri sára Rohingya ókkolore dóri nizai giraftar gorér, ar zaga zaga héndilla halot beci gorédde yíanolla asé de manúic beca beci dhorot ar perecanot de yíano hóbor zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón e zalem Nazi Mog bagiye hás gorí Busdongor elaka Hoiyasurir atarafor mazé asé de kessú Rohingya ókkol farar mazé asé de asé, honó kosúri sára hítarare giraftar gorér ar hóbor sára gorí feler. Arekbar tinnúa foijjonto family asé de asé, hítarare ehón soktottú sokto pabonti diyé de, honó mikká aza no goríbolla. Hás gorí hé elakar kessú manúic ókkol ehón Busdongor atarafot asé de eçé Sindong fara, oinno oinno fara ókkolor mazé zaiyaré táikke de asé. Hítarar aza óiti tarar uore beca beci negerani raikké, ze farattú 600-or uore Rohingya ókkolore ek sáñte cóhid gorí felaiyé, eçé bútore maiyafuain, gurafuain, bura manúic, beggúlun honíkkore basito no de. Yar baade fara híyanot takriban 85-yan foijjonto ehón e zalem Nazi Mog bagiye gór bainde, ar yíanore Noya Fara hoiyaré nam diyé. Ar hé farar manúic ziín basi asé beci issá Sindongor mazé asé de asé. Ar Noya Fara bainde de híyanore sokti pabonti diyaré raikké, manúic ókkol aza goré de hítarare cek goré, mustokil cek point uggúa bañdiyaré raikké. Ar ehón foijjonto ar fara híyanot zaibolla yó ijazot lage, ijazot agottú lotiyaré diya fore Mog bagir hátor mazé. Ar fara híyanttú niyolibolla yó ijazot nama lage. Ehón endilla hálot goríyaré raikké. Ar hás gorí goto hoddin age hé farar tinnúa family foijjonto ziínore ehón bon gorí raikké, pabonti di raikké, híin Bangladecót híjorot gorí aái zaibolla bóliyaré Mongdu foijjonto foóñiccíl goi. Ar Mongdu foóñsi baade hítarare hé farar de híyan hóbor fai e zalem Nazi Mog bagiye talac goríyaré wafes dóriyaré nigiyé goi. Ehón foijjonto hítarare soktittú sokti pabonti diyaré raikké de yíano elakar local report Mongdu Daily News ot leikké de ettú zana giyé. Er baade arekkán zoruri hóbor, ehón Aikkafot asé de kessú Mog ókkol thoonottú ikká ukká zaiyaré jan basaibólla saádde thaimor mazé din doriyar mazé asé de military council or navy ókkol asé, hítara guli mari mariyaré hálak gorí feler zendilla. Ar ze Mog ókkol no bot loiyaré doijja bái Aikkafor thoonottú dárgoi, hítara hoódde edda hottú hána fina, solafira loiyaré duk far, ar edda hottú zobordostí militari kounsile hítarar hímayot goríbolla ar ALP mazé gólibolla militari kounsile ziín perecán ókkol gorér híinottú basibólla bóliyaré endila nou but loiyaré barmikká zargói de héçe doriyattú nebiye guli mari mariyaré nou ókkol dhufái di féler, ziínor zoriya Mog ókkol foittó din hálak ór hén hoiyó report faa giyé. Fúañti aró e zalem nazi Mog bagir zoriya decóitta Mog ókkol foijjonto duk far, edda hottú militari kounsile zulum gorér, ar edda hottú Mog bagiyó zobordostí ítararé estemal goríbolla bóliyaré kucíc ókkol gorér, ziínor zoriya ehón Mog pablik ó hás gorí Arkanor mazé perecán dukkót asé de yíano report zana giyé. Hétolla ehón Moge mutalaba gorédde, añára aikká forthoónottú zargói de, zulumottú ar perecanittú búkkottú basibólla. Héndila thaimor mazé yó militari kounsile azar rasta ókkoloré bondó gorí raikké, hom az hom híin óile kúli dibolla hén hoi militari kounsil hókumotor hañsé afil gorédde yíano hóborot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, 1992 lótiyaré Arkanoré e nazi Mog bagiye Mog dec banaibólla bóliyaré kucíc ókkol foóila kodom dháli goijjé de héçe Arkanot hás gorí Bormar militari kounsil hókumotor torfóttu ziín lawaga imigrecon ókkol Mongdu bustár mazé foijjíl de asé, ekbar no hoi ekbar. Iínor hámica kucíc accíl de Ruáingga ókkoloré sobut fottor dhukument ókkol loiyaré komzur banaiyaré edda hottú mojbur goríbolla. Héndila kucíc ín lagatar 20 bosór foijjonto gorát accíl. Lasottú 2010or mazé aiyaré zeéñtte Bormar mazé NLD hókumote hókumot goijjé, héeñtte héndilla kessú kanun ókkol báingil de asé, ziínor zoriya Mog bagi thaim híinor mazé kessú nizam ógil goi. Héeñtte lóti Mog bagiye ekkán kodom raikké de, Mog bagiye hátiyar dóijje militari kounsil loiyaré larái mukabela goríyaré ze honó októr mazé Arkanoré Mogor dec banaibóu hén hoi bicí dhoilla kucíc ókkol goijjé de héçe, zendilla militari kounsil hókumotor mazé beci issá wondhéng ókkol ziín Mogor zati ar Mogor hímayotor mazé ham goijjé de asé, hítarar sáñt loi, hítarar kucíc loiyaré e Mog bagile Mogor ziín politician ókkol asé ar expert ókkol asé, hítara loiyaré bútoijja kucíc híba hé hálotiyaré cúru goijjíl. Ze thaimor mazé Mog bagir nam héeñtte NLA hé hísafe accíl. Arekbar woktororé thaim bodoli, nam bodoli héndilla lagatar kucíc gorát accíl. Zeéñtte kucíc goijjé héeñtte kamiyab mukammol ói no failleyó, mogor 2013 mazé Tensingor hókumot aái baade híinoré hótom gorí dil. Yár baade lótiyaré Mog bagi aste aste dóro óigiyoi goi, sairó dhahottú dóro ónor zoriya lasottú e Mog bagi e adde ULA boniyaré Ruáingga ókkoloré sáf goríyaré nosol kúci gorí Mog dec banaibar moksod loiyaré arekbar 2021 mazé Bormar militariye ana kuk gorí baade lótiyaré e lagatar militari loiyaré yó ek ek torika banai endilla moksod ókkol fura goijjé de asé. Lasottú aái 2024 mazé militari adde Mogor dormiyanor mazé dini dhaiye miliyaré Ruáingga hótom goríbar ziyán plan accíl yían bodoliyaré afosor mazé ducmoni loi bodoli giyé goi. Bodoli baade lótiyaré lagatar 2024 ek bosóror mazé zedúkkun Ruáingga ókkolor uore kotol am zulum ar Ruáingga ókkoloré decóttu niyala óiti, gór-duar fana borbad gorí fela óiti, zendilla gelde 70 bosórot militari kounsile gorí no fare, yáttu aró bicí e zalem nazi Mog bagiye goijjé. Ar iín gorí faronor ehón foijjonto lagatar silsila jari raikké de. Yar age militari kounsil hókumotor mazé ziín Mogor wondhéng ókkol aiccé, híin ehón beggúlun Mog bagir mazé. Ar mustokil e militari kounsilor road map banai raikkíl de, héndilla Ruáingga ókkoloré torika banai zulum ókkol goittó de, iín beggúlun Mog bagiye thaimor uore héndilla gorí goríyaré lagatar gorát asé. Yíanolla hás gorí ehón Ruáingga koumor ahéri ducmon óiye de e zalem nazi Mog bagi ar Mog zati. Yíanolla Ruáingga ókkolottu ducmonoré siniyaré hár zagar mazé, duniyai bórot ar decót ze zagar mazé Arkanor azadilla Ruáingga koumor hókolla báfa sinta gorédde zeto tobkar Ruáingga bái boinain ókkol asé, beggúlunottu ekkán moksod banonnan foila dorkar, bicí zoruri óiye de. Foila ducmon sinno nuaccíl, ek sáñte goijjé ducmoni Mog Borma miliyaré afosor mazé. Zeéñtte 2024 or mazé military council Arkanottú uçí giyé goi, yar baade Mogor niyot hondilla hóraf de, ar Moge Rohingyalla bóliyaré hondilla ducmoni ókkol, zulum ókkol goijjé de, Bormar hókumotoré foijjonto milai loiyaré iín beggúlun sáf sáf gorí ainar dóilla sáf sutura nozorot aiccé. Yárfore dec duniyai yó yar age Bormar military council bicí kothin ar yián bicí furan mamela, Rohingyar mamela hól goittí muckil hén hoiyaré bahana ókkol dito. Mogor ehón kiyór bahana, uggúa bagir hátor mazé guñça Arkan kontrol, edda hottú military council ó nái, ar edda hottú ibá uggúa ódode Rohingya zendilla héndilla koum, ar zibár hátor mazé bagir taakot. Ehón uggúa zalem terrorist bagir loiyaré zodi aré dec duniyai óti Rohingya óiye óti ziti nofaredde óile, yáttu aró Rohingyalla ham goróyar komzuri ar Rohingya nizor komzuri ar kessú ói nofaré. Hétolla ehón rasta bicí keliyar, ze honó zagar mazé Rohingyar lidar, ektivist hotá hoibolla mouka ódde óile duniyar intarnecenal komiuniti loi ar dec bidec loiyaré, hás gorí Bangladec loiyaré, sirif ekkán hamor uore zodi target goríyaré muúmikká kessúta mehénnot goillé duniyai yó buzí faribóu de, ar duniyaiye buzí fattí buzái doiya ziín asé, híine héndilla gorí buzái faronnán yián bicí dorkar de, zoruri de. Hétolla hás gorí muúntu duniyai bórot boro boro iben ar endilla intarnecenal konfarens ókkol óibar asé, zeçé yó Rohingya ókkol zaibolla toiyari gorédde héndilla hóbor battiri yó asé. Ze zagat zaiba, ziyót zaiba, híyanor mazé sirif ekkán moksódore ejenda banai zoódde óile, incálla zorur kamiyab óiba. Fúnaiya buzíya Rohingya bái benain beggúnoré, assalamu alaikum.